chọn tam chí vân. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
chung ngày Phật bằng bằng say công tâm rộn lại trời trong nghĩa trời mơ ញោមព្រះករុណាសូមនមស្ការចំពោះគុណនៃព្រះត្រៃរតន៍ដែលជារតនៈដ៏ដងឧត្តមប្រសើរខ្ពង់ខ្ពស់លើលោកជាទីពឹងទីរលឹកសពសពកាលនិងតបិបត្តិនមស្ការដោយសង្ខេបខ្លីត្រឹមប៉ុណ្ណេះសូមនមស្ការចំពោះព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់មានលំចាស់គ្រូសំបុរីណាបានមុនមកចូលរួមជាបដិគ្គាហកៈផងនិងចូលរួមសម្ដែងព្រះធម៌ជាធម្មទានក្នុងវេលាព្រឹកនេះមកស្ការព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គនៅគង់នៅក្នុងវត្តក៏យ៉ាងនៃហៅវត្តទូលថ្នោតជុំគ្រប់ព្រះអង្គ និងចម្រើនពរចំពោះលោកគ្រូធម្មបណ្ឌិតបានចេញមកចូលរួមសម្ដែងធម៌ជាធម្មទានព្រឹកនេះបានជួបលោកគ្រូទៀតអញ្ចឹងណា นั่นเองให้ฌานโปญญ์ญาติโยมครบគ្នាញោមតែបានជើញមកច្រើនមានញោមបាសកឡាយសង្ឃុំនិងក្រុមធម្មមិត្តធម្មញាតច្រើនណាញោមឧបាសកពូនភួងផ្សេងផ្សេងទៀតណាញាតញោមច្រើនណាអញ្ជើញមកហ្នឹងឯងហើយរៀងចង្អៀតបន្តិច ញាតិញោមច្រើនពេកហ្នឹងឯងជេញមកយ៉ាងច្រើនពួកជាទីរីករាយសប្បាយចិត្តព្រឹកនេះបានជួបគ្នាសំបុនរដូវកាលនេះគឺតាំងពីព្រះសង្ឃសិក្សារៀនសូត្រចាប់ពីខែ5រហូតដល់ខែ3ប្រកាសលទ្ធផលប្រឡងប្រគេនវ៉ាន់សពគ្រប់ទៅក៏លោកមន់ទៅវត្តស្រុកកំណើតអស់ច្រើន សាលប្រសង់តិចអញ្ចឹងញាតិញោមក៏ឆ្លៀតអញ្ជើញមកដែរសិតតែជាក្រហមអ្នកគ្រប់គ្រងផ្ទះមានកិច្ចរវល់ច្រើនហើយអរគុណណាស់បានអញ្ជើញមកគ្រប់គ្រប់គ្នាពួកហើយអញ្ចឹងព្រឹកនេះពុទ្ធបរិស័ទបាន
เตรียมขลุ่นใบควายเตียนพ้องดำใบสดับประโทพองไอมาพยาบาลการงานปีพระเทระสัมบูรณ์ดำใบบานประดามประโทจังลูกรุ้งไอธรรมะนังสมรัตนีจีโกโทมาดำใบสำแดงขนมเป็นนี่ดำใบบานเจ้าพระเทระบัดโทตั้งยึดโยมสดับดังท่าเจนมาเป็นนี่ตาบานสดับประโทปีอวัยจังไอ้ยมนั่งขนมประสบมวยเชียร์ใส่ไอ้ยมตูสับลือหลังลือเจ้าแกรนโลใบสมาธิตูสับหางมกเนี่ยนั่งไอ้ลือเสกสับเสกสาวใบสมาธิพลังธรรมติยมจังต้องลือสาวกลางสาวเจ้าบัดโทอ๋อไอ้ยมเหม็นโดนลงจากครูเหม็นโดนลูกครูสมาธิมอมตอมไอ้เตยขนมประสบมวยใบดอกเลยใส่สับใส่สับมวยจังลูกรู้ขนาดคนจางใบดอกเลยใส่สับมวยปูปีโรยใส่สับแปมได้แบนรัตนีใส่สูลูกรู้คลาดได้ทั้งไงปากกระเตอปอสถะเซลทั้งไงมุนในสลาตประธานบัดบองนั้นได้ขนมประสบนี้คือประเดี๋ยวถ้ากระทะดั่งชิมัวทาติดทะยะสูดติดเหยียดโซนติดแทงประเทศกัมพูงปัวดีระไทยตัวเซติดเหยียดพิซซ่าบัลเล่มันแต่ขนมวัจนานุกรมสำหรับประสงค์กระดิ่งอ้อยอันธาดีระไทยปัวอันดีระไทยแต่ตัวเซธาบัลเล่ธาอันเหยียดติดเหยียดอันนั้นบันเลยดอกอันจีพิซาขมายมออันทาอันเดระไทยอันนั้นทับลือกรุ๊ปนี้ยมนะอันเดระไทยคือเนี่ยมีนกบพวงคือติดเถะไม่ชาติดเถะโยลเขาดอยปลอกแก้วเซิงๆให้ติดเถะติดเถะเราบอสัตว์โลกเลยมีนกายโยลเขาดอยปลอกแก้วเซิงๆนู้ประเดี๋ยวสมัยสัมปุตปองตรงตราประกาศสำแดงทามีนหกสิบปีติดเถะนกขนงพระมาจีละโซนvà sau đó mình chung mùa chán nó có đúng chung mùa thật bình mà chia lẹ nó tả rạng sang kia mẹ vị trí dạ ấy chẳng tay đại là bọn xâm đánh và sau đó nâng cứ xâm nánh nhìn bọn cổ tôi lơ sạch lô cứ thả bản đăng này tích thệ để chắc cảnh đăng nông chất xâm đàn bọn sạch lô nó cứ miên trâm tại học sạp bì nâng bọn xâm đánh chóp lô cơ thiết nó có khắc nhộp nhó và sau đó phẳng đàm ในเปรียสตันตะใบดอกตีแขนอีกไก่เปรียมจีเลสโซดนั้นได้สำแดงปีติดเทก็กราบแผ่นใดผมจังขนมปังโซดนี้ชิมว่าติดเทียโซดได้เมียนเสกได้ทามันเดลปีเข่าต่างหลายบาปะเรปีจุ่ยเจียนเดระไทยกับใบซูเนี่ยต่างหลายอย่างในท้ามันเดลบุกสาวต่างหลายโทต่างหลายอับบานนี้เมียนใบยางโทใบยางทอเตียงใบยางแต่โดยมาได้คือเรียกเกะมวยโตสะมวยโมหะมวยมันนี่ละบุษาวต่างหลายทอเมียนใบยางนี่ไอ้นี่คือสำแดงปีทอได้จีอะโกสลาธรรมีได้จีอะโกสลใบได้จีอะโกสลพ้องจีมูลจีรุกุลนี่อะโกสลพ้องได้สัตว์โลกยังใจแต่เมียนแก่ฝึกแบบดอยประแก่เซ็งๆนั่นก็มาของปีทัวใบนั่นอ่ะคือเรียกแก่มวยโตสะมวยโมหะมวยมันนี่ละบุษาวต่างหลายทัวเมียนใบยางนี่เองมันนี่ละบุษาวต่างหลายทัวใบยางทัวต่างใบยางนี่พลายขี้โดยมาได้เมียนเสกได้อัฐิใบโดยมาได้เมียนเสกได้เซ็งขี้โดยมาได้นั่งปองซัวนะเมียนอันเดียร์ไทยซัวขนมปังสดนี่คือปองซัวถ้าประสนบอนเดระไทยนั่งซัวเนี่ยต่างหลายโดยเช่นนี้ตาเนี่ยต่างหลายกับใบชลายดอยประกาโดยมาเด็กได้โทรนั่งยืนแต่งสนับแต่งลือกรุบอังกรุบคนนี้นั่งเรื่อยๆนะเรียกเกะโตสะโมหะเนาะจังปองซัวบาสินเจียมินไก่ซัวถ้าโทรแต่งใบนี้เมียนสิกระไดพลายคนนี้โดยมาเด็กเมียนสิกระไดอัฐิใบโดยมาเด็กเมียนสิกระไดเซนคนนี้โดยมาเด็กนั่งไงปีเข่าต่างหลายมันเดียวปีเข่าต่างหลายเนี่ยต่างหลายกาตรเกซัวอย่างไรหายกับใบพีก้อได้หมดเด็กดอกปูปะเรปีจั่วเจียนเดระไทยเตียงอ่ะบานนู่บอกปิดประอังได้จำรานทอต่างหลายดอกบอยยืนขยมประอังมีนประมีนประเพียจิตตีแต่ง
miên premium bậc phe chia nẹt nài nòm miên premium bậc phe chia tì bừng bộ bật bà ông đã chấm ra dương khi nhóm bà ông xôm bà rìa chạy tiên ảo kè xôm bà mìm bà phía bòm phlư sẽ cả đấy này phía xích nụ hỏi tiền vì khổ tương lai bàn sẽ đạp bà mìm bà phía hay nâng chôn chạm tục chẳng bà ông xu chẳng tức vì khổ thật thô tương lai nâng cứ mìm bà mìm bà phía chạy tì tăng mìm bà mìm bà phía chia nẹ nài nóm mìm bà mìm bà phía chạy tì bừng chẳng thố miên là tham ái chỉ mưu miên bục qua đã tây chỉ mưu rước cầm miên presamai samput chỉ mưu nặng hay bịa tham miên presamai samput chỉ mưu chỉ tì tăng nữa không ngờ thả cả tháp vẫn vô bị rồi tự tiệt nặng hay bọn sầm đàn hái bị khâu tầng lái nâng tròn chạm tục đào của bầy với tục nông chất đòi là ô chẳng nhiệt nhau mình bàn sẽ đạp vào ông to con ông pe nu cả đói bên tay pe ní cả đôi chỉ đạp đi vào ông to vì bờ sẽ cái đây này bờ để thôi chẳng sờng cứ ban đã đặt tận đi màu nặng ảnh chẳng nhật nhôm sẽ đạp tới vừa tục nông chất ở lõ ta bờ ông nâng sầm đáy đôi mà đây nặng ảnh mình đi bị khổ tăng lại bờ đôi chân ông nhẹ tăng lại châu bờ ông sẽ đạp châu vừa tục nông chất ở bờ bay chót tạ tha quất nâng sầm đèn vì khâu tăng ở ba nô từ tuôn bảy bộ đại ca đã bảo premier bảy phía tha bậc cả na bảo bảy đại premier bảy phía bảy ông trung tra được chân ai tha mình đi vì khâu tăng lại bảo bộ bảy đại phía chỗ chiên đây là thầy cặp bay xua dừng đi tha mình đi ở vũ sao tăng lại thua tăng ở ba ní miên bay giang thua bay giang ta đôi mà đây kia kia mũi tàu sạ mũi mô hạ mũi mình đi ở vũ sao tăng lại thua miên bay giang thì anh mà đi ở vũ sao tăng lai thua tăng bay giang đi play kia đôi mà đây miên sẽ cái đây ăn thì bay đôi mà đây miên sẽ cái đây sinh kia đôi mà đây mà đi ở bị khổ tăng lai ca nè tăng lai trâu cây xua dừng đi hái cặp bay đo sai đập bùa bà đệ pia chuột chiên đây là thay ở bàn nói dừng đi thế mà đi ở vũ sao tăng lai ria kẹt miên tàu tịch bàn tay cro sa bờ liệp tàu sa miên tàu chán phong tàu sa miên tàu chán bàn tay chạp sa bờ liệp mô hạ miên tô tràn phóng cro xa bà liệp phóng ní chư châm lại chạm bàn đấy nhúng chạm châm lại nặng bàn thế rìa kia miên tô tích bòn tay cro xa bà liệp tô xa miên tô tràn bòn tay chạp xa bà liệp mô hạ miên tô tràn phóng cro xa bà liệp phóng nặng ai chạm bàn đấy mơ tớ mình bà chạm ấy tới khay tới hai pì nắng co dê ngủ xa prà đây được pì thắt cò xa prà liệp ấy nô mình đi là vụ sao tăng lại cho họ vay chia hết vay chia bài chay để nằm ao rìa kẹt đây mình toàn cạt láng ở cạt làng cái đấy rìa kẹt để cạt làng hai ở rừng rất tây chầm rán làng cái đấy của đo sai tha sộp hẹn nỉ mệt cứ à râm đây là ca bộ cô nốt với tục nông chất nâu sộp hẹn nỉ mệt đòi mình chịu bay này bà nhé rìa kia đây mình toàn cạt láng cỏ cạt làng phong rìa kia đây cạt làng hái cỏ rừng rất tây chầm rán làng phong nặng chẳng cứ bọn trung sầm đen pi à róm đây nằm ở cạt rìa kia cả đôi chìa cạt với tục nông chất khó chấm pu hà róm đây sát đây là ô sụp phe nỉ mịt sầm coi thà sát sầm coi thà là ô sầm coi thà cua pin chật chẳng rìa kia nâng cạt láng nâng chầm rán làng nặng anh mà đây là vụ sao tăng lai ni chia hết ni chia bảy chay để nam ấy riêng kia đây mình toàn cạt lang ở cạt lang phong riêng kia để cạt lang hai ở rừng rất tây chầm ràn lang phong mà đây là vụ sao tăng lai cho họ vay chia hết vay chia bảy chay để nam ấy tô sạc đây mình toàn cạt lang ở cạt lang bàn cái đấy tô sạc để cạt lang hai ở rừng rất tây chầm ràn lang cái đấy của đa sai tháp và đệ khen ỉ mệt ram để to chặt ca bộ cô nô vừa tục nông chặt nâu và đệ khen ỉ mệt đòi mình chịu bay này bà nhé tàu sạc đây mình toàn cạt láng của cạt làng phong tàu sạc đại cạt làng hai cờ rừng rất tây chầm ràn làng phong mình đi là vụ sao tăng lái đi chia hết đi chia bảy chay để nằm ở tàu sạc đây mình toàn cạt láng ở cạt làng phong tàu sạc đại cạt làng hai ở rừng rất tây chầm ràn làng phong mình đi là vụ sao tăng lái cho họ vay chia hết cho họ vay chia bảy chay để nằm ở mô hạn đây mình toàn cạt láng ở cạt làng cái đấy mô hạn đại cạt làng hai ở rừng rất tây chầm ràn làng cái đây cù đọt sài thác ạ vô thì sao mình đã xì cà đấy
ca mình phơi tóc non chất đào bay này bạc nha ca bồ câu nấu mình phơi tóc non chất đào bay này bạc nha mồ hạt đại cạt làng hái co mồ hạt đây mình toàn cạt láng co cạt làng phong mồ hạt đại cạt làng hái co rừng rất tây chầm ràn làng phong mình đi ở vũ sao tăng láng đi chia hạt đi chia phải chay để nằm bởi mồ hạt đây mình toàn cạt láng ai cạt làng phong mồ hạt đại cạt làng hái co rừng rất tây chầm ràn làng phong mình đi là vũ sao tăng láng nên là anh phong sầm đánh tiệt ở lớp sập rộp sân sập rộp chỉ cô thôi chạm thì là bật thôi tăng ngọt này á chẳng cứ thà hết phải chạy để nằm ở rìa kia đây mình toàn cạt láng có cạt làng phong rìa kia đại cạt làng hái có rừng rất đã ao chầm ràn làng phong cứ sụp phẹt nỉ mệt ca sầm con nâu ở rắm thà sát thà lộ hay thôi đây chỉ hết chỉ phải chạy để nằm ở tàu xe đây mình toàn cạt láng ở cạt làng phong tàu xe đại cạt làng hái ở rừng rất đây chầm ràn làng phong cứ bạn đại kia nỉ mệt cứ ca sầm con chầm pu hà rắm đây cu ở to chết cú ấy khăng, cú ấy sọp. Hay đòi tư thua đây chỉ hát chứ phải cháy để nằm ôi mô hát cứ sẽ cái đây là nguồn. Đại mình toàn cạt làng ôi cạt làng phóng đại cạt làng hay ở rừng rít tay chầm ràn làng phóng cứ ạ vô thì sao mà đại sĩ cả rạ. Cà mình phơi tục nông chất đòi ủ bái trâu tùm nốn. Được chứ này còn nằm ôi mô hát nâng cạt làng chầm ràn làng. Ai bán bà ông trung xâm đai nhầm pí hết phải cháy chưa bình to tiền mình đi là vụ sao tầng lái cho họ vay chưa hết vay chưa phải cháy để nằm ở rìa kia đây mình toàn cạt láng mình áo cạt làng bàn cái đây rìa kia để cạt làng hai còn lẹ bóng chênh bàn cái đây cô đo sài thay ạ số phê này mệt cứ à ram đây mình lộ cả xong con chùm bu hà ram đây mình lộ nặng anh ca bộ quân nó vơi tục nông chất nơi ạ số phê này mệt đòi bay này bà nhé rìa kia đây mình toàn cạt láng co mình cạt làng phóng rìa kia đây cạt làng hái còn lẹ bóng chênh bàn phòng mình đi là vụ sao tầng lái đi chia hết đi chia phải chay để nằm ở rìa kia đây mình toàn cạt láng mình ao cạt làng bàn phóng rìa kia đây cạt làng hái còn lẹ bóng chênh bàn phòng mình đi là vụ sao tầng lái cho họ vây chia hết ở vây chia phải chay để nằm ở tô xe đây mình toàn cạt làng mình ao cạt làng cái đây tô xe để cạt làng hái còn lẹ bóng chênh bàn cái đấy cua đo sài thả mê ta chê tao vì mốt cường rụt phật này chất đau ẩm nát mê ta cà bộ cua nó phơi tục nông chất nó mê ta chê tao vì mốt đau ở bay này bà nhé tàu xạ đai mình toàn cạt lang con mình cạt lang phong tàu xạ đai cạt lang hái còn lẹ bóng chênh bàn phong mình đi là vụ sao tặng lại ni chia hết ni chia phải cháy để nằm bởi tàu xạ đai mình toàn cạt lang mình ai cạt lang phong tàu xạ đai cạt lang hái còn lẹ bóng chênh bàn phong mình đi ở vụ sao tầng lái cho họ vay chia hết ở vay chia phải chay để nằm ở mô hát đây mình toàn cạt láng mình ai cạt láng cái đấy mô hát để cạt láng hay còn lẽ bóng chênh bàn cái đấy cua đo sài thà vô thì sao mình nhận sẽ cà rác cà vơi tục nông chất đào ở bay này bạc nhà cà bộ quần nô vơi tục nông chất đào ở bay này bạc nhé mô hát đây mình toàn cạt láng con mình cạt láng phong mô hát để cạt láng hay còn lẽ bóng chênh bàn phong mình đi là vụ sao tầng lái đi chia hết đi chia phải cháy để nằm ao mô hát đây là mình toàn cạt lang mình ao cạt lang phong mô hát đại cạt lang hái anh đang anh co lẹ bóng chênh bàn phong chẳng á chẳng sợ độc anh chẳng bọn sầm đai anh thua đây chia hết chia phải cháy để nằm đây chia hết nằm ao rìa kia đây là mình toàn cạt lang co mình ao cạt lang rìa kia đại cạt lang hái co lẹ bóng chênh bàn phong cứ ạ sổ phẹt này mệt cả xâm quà châm bùa hà rõm thà mình sát mình lỡ mình cú ấy bình chật hay nâng thua đại chìa cừng lê nâu rìa kia em giang tiết thua đại chìa cừng lê nâu tô xạ nâng cứ mê ta chê tao vì một cả rùi phật này chất đau em nách này mê ta hay thôi đây chỉ cường lê chỉ hết chưa phải chạy nằm ở lê nằm mô hết cứ vô thì sao mà đại sĩ ca rác ca thôi tục nông chất đòi ổ bái trâu tầm nôn chỉ hết nằm ở cát bà nhè nâng cứ chỉ hết chia phải chạy bây để nằm ấy rìa kia tô xạ mô hát đại cả làng hết mình cứ thà mình ơi trong ràn láng ai cho lê bọn trình bán đây mình toàn cát láng có mình ơi cát làng bàn chẳng sợ rộp máu khi nông bệnh sốt này cứ miên bay thả bay vẹt cho bay vẹt
bay bay clear à tì muối cứ lô phe tàu sạ màu hát miên sẽ cả đây play kia đôi mà đấy miên sẽ cả đây ăn thì bay đôi mà đấy à nằng chẳng cứ lô phe miên tàu tích bàn tay cro sa bờ liệp tàu sạ miên tàu chán bàn tay chắp sa bờ liệp màu hát miên tàu chán phong cro sa bờ liệp phò nấy cứ chìm chìm nói thảo vẹn tì muối đây bọn sầm đài năng để trâu lực mà san tận đi sầm đài không pe ni bậc kiến chu lục cha kru cả đôi chi chu lục kru đầm bay pung ri sẽ cả đây bay ban thêm cái này mà phê bậc san kru bỏ ăn đừng nhiệt nhớ mấy ban chạy đắng nóng bậc sầu ni đại bậc ca sầm đài đại bậc sầm đài sầm bột tỏ bậc sầu đắng hay là một vẹn tì pí cứ bỏ ăn sầm đài nhầm pí hết bậc cháy để nằm ở địa kiện tô sạ mô hạ đây mình toàn cả láng cả ỏi cả láng để kia tô sạ mô hạ đại cả lang hãy có rừng rất đã oi chầm ràn là chẳng hết bài chay để nói mày để kia cả lang cứ sụp phe nỉ mệt chạm bán đấy nhúng sụp phe nỉ mệt cho hết bài chay để nói mày tô sạ cả lang cứ ở vậy mình nắng cứ bạn để kia nỉ mệt nhập về đấy nhúng nhập về chứ à tích tiện dư với nhau lúc cứ dư ở đây vậy mà thằng nhập tích từng hàm clay chẳng tờ nhập tích à hai bài chay để nằm ở mô hạ cát lang chấm ran láng cứ ạ vô thì sao mẹ sẽ cả ra ni vẹt tì pì nâng tham mẹ bố nó đào vẹt tì pì đào vẹt tì bấy cứ hai bài chay để nằm ở đài chia hết phơ ở địa kiện tô sạ mô hạ nâng đài mình toàn cát láng có mình ở cát láng đài cát láng hay có ạ lẹ bong trên bàn chấn ạ số phe nỉ mệt ca sầm qua chấm pua hòa rắm đây mình ăn mình lo mình cứu ấy bên chặt nâng lê đi kẹ bàn ai tây pi meta chê tao vì một ca rồi phật này chặt đòi meta đòi này đi meta nâng cứ lê nấu tô xả ai tây bay vô thì sao mình lại sẽ cà rá ca tôi tục nông chặt đòi bay tôi tụm nông chỉ hai năm mày cà bàn nhà nữa cứ nằm ở lê nấu mồ hạ bàn chẳng sẽ cái đây này bởi thua nó dương sẽ đập bằng năng tới đôi thà chập sẽ cái đây bán nữa nè tiền trong cái này còn trang nhiệt nhiều mấy sẽ đập vào sâu tầng sống chạm vẹt chạm khá liên bán còn tới sẽ cái đây nó cứ chưa chưa để dương trâu dùl vẹt tì mùi vẹt tì pi vẹt tì bay nâng để trâu dùl dạng ná có bà kênh chôn lùm chạc kru lục kru đầm bày bàn phong rí sẽ cái đây chưa bằng tò nó xôm ạ nà mô tình đi nhôm bậc cao na sôm nè mắc sa ca chung phu bệ đo miên bệ phi đệ bệ ông chi bệ a ra hòn bệ samma sam put prum tieng bệ tho nang bệ a ra ye sang đai cô rúc sma đòi chi vật sọc cả hai nên sôm kia thoai bằng cung chung bùa bà cun mê chá cực rè ọng tiếng cực thà nà nụ cọm tăng o khăn ông khai bạch đâm bọn dương ní đầy miên bà rè ọng cực rè mê cun khai đại bảo ông chia ắt tập đầy sang chia sang cái này dọ chia đàn hay nên sôm cả thoại bằng cung chung bùa lâu mới chả cướp bảo ông để miền vật tử miền cung nơi khnòng vật nào chung ni để miền bảo ông cứu bảo cháu atika vật tham sa ra ếp sao rèn đại bảo ông cung chỉ ở thập đây nơi lơ asana đó bảo sa khả đồng thọ mật tiền đi
đời sẽ cái đây cô rụp nâng, đời sẽ cái đây cao cái này chia tì bông phọt. Hãy nâng xôm cô rụp chung bùa lục cừu nẹ cừu, lục ta lục dì, lục mi nâng nẹ mi, bông phô ôn prost rây chết ngài tâm ô, chỉ bị xe cư. Bọn phụ ôn đè anh chơi màu bì tì đợt tê tàm rồi dịa lúc phụ ôn sẽ sức không lúc phụ ôn phuông chết đàm hãy có bật ní bà rúc nực nông chẳng hẳn bên nạp bà bà kênh đòi bà phí khổ xong nước khăn ông vọt có lý gian này thân nào chung nị chung bố nơi bởi thọ đại bởi ông cử bàn ở đất tình này máu cứ bởi ông trô xâm đánh cô thọ nị này khang ạ cổ xoal miền bấy nâng thọ đè này khang cổ xoál có miền bầy ạ cổ xoál để miền bầy nâng cư rịa kẹt muối tổ xạ muối nâng mô hạ muối ạ chung buộc này cổ xoál cư ạ rịa kẹt để liệt bằng nơi rịa kệ ni muối ạ tô xạ để liệt bằng nơi tô xạ ni ảnh muối hay nâng ạ mô hạ liệt bằng nơi mô hạ ni muối hay bà rõng trung xâm đánh ở dưới nhà sát đáp bàn vô thạ hết ấy bạn chỉ thọ rịa kệ tô xạ mô hạ để chỉ ạ của sol mình toàn cả láng vì để cả láng hai vừa rút tệ cả tràn láng tiệt ta mau bị hết ấy bọn phải chỉ thà mau ông bị ạ vô nị sao mà nè sẽ cả ra ai chung phố rương thọ để chế cổ xa ạ rịa kia ạ mô hạ ạ tô xạ ni nô mù là hết để thua ở thọ ni mình tôn cả là bài chế cả là hai căn tệ phô độc đạo chung ra là tỏ tự tiết nốt đau xa vô nị sao mà nè sẽ cả ra chẳng có bóng cổ nè ai chung bố rịa kia đại bình toàn cả là nâng cả là hai chung ra nế đau xa vô nị sao mà nè sẽ cả ra không riêng ai thả đau xa vô nị sao mà nè sẽ cả ra nâng khăn ông sụp hẹ nì mệt tổ xa vĩnh đói ạ vô nị sao mà nê sơ ca ra tự khăn nông bạ đệ phê ca nị mệt. Bạ đệ phê nị mệt. Bạ đệ phê nị mệt. Ai chung bố mô hạ vinh. Đói ạ vô nị sao mà nê sơ ca ra cực bạ dàng tương ọ. Đó tê ạ rìa kê ạ tô sạ nâng ạ mô hạ. Cứ hai bà chay để liên nâu rịa kia tô xa năng mô hát đau vô nị sao. Mình nên sắc cả ra. Tự khăn nông ạ sụp hệ nị mệt. Trong bố ạ tô xa. Cứ vô nị sao mình nên sắc cả ra. Nâu khăn nông chê tao vị một. Khăn nông mê ta chê tao vị một. Ai chung bố mô hát cứ vô nị sao mà nè sơ ca ra. Chẳng nữ khăn ông sâu ní dương trên nè sơ đáp. Dương trời ơi dô thà.
vậy để hai tha yoni sao mà nên sắc ra vậy để hai tha yoni sao mà nên sắc ra cả na yến ớt che ớt chlap ớt đắng nực nong rương yoni sao mà nên sắc ra nâng yoni sao mà nên sắc ra này thế yến ớt ai tụt tua chỉ mui nâng rẻ kẹ tô sa nâng mô hạ bàn thế đại việt mình toàn cái có về ai cả là tôi dặn đôi chỉ dừng cái vùng sập thọ nơi bên này thôi thà bất tài cả sập nơi thọ nằm bồn mỏ ao tại bờ sen chỉ dừng sập thọ thách nơi không ayo đi sao mà nè sa cả ra khẩn nã ní cứ ba tại mà đó còn bên bồn này đời xa ấy đời xa a yo ni sao mà nè sa cả ra không cả sập nơi bờ thọ thế nhỉ chẳng để bảo ông trung sầm đánh thọ tầng ở ní cứ bảo ông trung sầm đánh ông pi rương thọ để chia bách chốc bon để dừng tới thở mệt để cầm bông thì chụp bông một vậy nơi pe để dừng cầm bông tại bậc kênh chẳng hạn bậc phi khổ sàng bậc sân chỉ dừng miên a yo ni sao mà nè sa cả ra mình thu tục non chết ở trâu tầm luôn đã đòi prạng nhà thế cầm bông tại bậc kênh chẳng hạn nâng mình chịu bòn nè mình nên cùng chả đó pro ấy vì pro cả na a yo ni sao mà nè sa cả ra chân bàn tay trâu ở yo tha ở vậy để hai tha a yo ni sao mà nè sa cả ra văn ra ở vậy để hai tha a yo ni sao mà nè sa cả ra a yo ni sao mà nè sa cả ra cứ pành chợ thuê rìa vật cho nạ chết nâng mẹ nô thuê rìa vật cho nạ chết để nhăn nợ pành chợ thuê rì vị thấy nâng mẹ nô thuê rì vị thấy cả làng pra cóp tự đau chịu vốn chi ạ cổ sở thế nhỉ pra cóp chịu vốn cứ pra cóp đầy ạ cổ sở đau ạ yô ni sao mà nè sa cả ra chẳng bàn dương nhạc căn bà bút ở xa xa ra dương ở trời chê tha ta khả nạ đi gặp bông sạch đập nơi bà thọ dương trời chê lia ta nhăng vô nị sao mà nè sạch cả ra rư có ạ vô nị sao mà nè sạch cả ra chương cá cá sạch đập nơi bà thọ vì một to nâng nhẹ xâm đầy vì ở trời chết nâng cứ ạ vô nị sao mà nè sạch cả ra hai cái na a yo ni sao mà nè sa cả ra thuê đi vị thầy khănong panh giờ thuê đi vị thầy chặt cái đấy khănong mẹ nô thuê đi vị thầy chặt cái đấy triệu vân tới bắc họ cho người đang ạ cổ sở cái na triệu vân chế ạ cổ sở là riêng ấy để riêng kia mình toàn cái là hai mình ao cái bàn cái gì miên miên riêng ấy tới tục bàn chẳng riêng kia để mình toàn cái là à tô xã nó về mình đăng ấy phong nơi bên đó tô xã ban ở cả là mồ hạ miền ở cả là ấy địa kia tô xã nơi mồ hạ cả là ní phẩm phan vậy nè địa kia tô xã nơi mồ hạ về để bị cả nơi khăn ông sơn đan nơi chợ ở bờ dương về phẩm phan vậy nè về phẩm phan dương đó đôi chữ đam chê nhá phải chế rồi mới bấm phái đam chế phái rư say rồi mới xâm lấp nơi rư say giang na riết kẻ tu sa nương mô ha đây mình tan cả lang hay cả lang đi đau dương mình chia nơi khăn ông riêng vô đi sao mình nên sa cả ra nâng a vô đi sao mình nên sa cả ra riết kẻ tu sa nương mô ha vì xâm lấp dương tại mà đó thế nhỉ bởi vì xâm lạc bởi rịa kia tô xa nâng mô hạ xâm lạc dương dương rô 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 dương xâm lạc cả nà dương xâm lạc xâm lạc bà thọ bàn đề hòn thơ bôn bàn đề miễn thú ấy cá bà xâm lạc bởi mình ạ ní ấy đề bà ông trung xâm đáy ní xâm đáy ôi dương
trâu chlát chlía bì rương á yô ni sao mà nè sà kà rạ nâng yô ni sao mà nè sà kà rạ hai nơi khăn ông chì vết rạ bò giờ miên tài riêng kia đề kà lăng tê bà năng tê rứa có miên á riêng kia ai kà lăng bàn đài tha ai miên á riêng kia kà bàn đài ta khăn ông sản năng chết rạ bò giờ miên tài tô xã đê đề kà lăng rứa có ai miên á tô xã kà lăng bàn đài ai á tô xã kà lăng bàn ta khăn ông chì vết rạ bò giờ miên tài mô hạ đê kà lăng A mô hạ ai ca lạng mà để ọt A ca bàn có bọn tế A rịa kia cái đấy A tô xạ cái đấy A mô hạ cái đấy ca lạng đói xa miên vô ni sao mà nè sạ ca ra vô ni sao mà nè sạ ca ra nè khăn ông ấy thật vô ni sao mà nè sạ ca ra nè khăn ông A sụp hiện ni mết miên vô ni sao mà nè sạ ca ra nè khăn ông mẹ ta chê tao vị mốt miên vô ni sao mẹ nè sạc ca ra khăn ông thô tên buồn tên ọt nâng anh để á nhăn nâu á rìa kế á tô xa á mô hạ cả là cả na á rìa kế á tô xa á mô hạ cả nâu không xanh đa nâ chết ở bò dường ta ta dường nê rô rì gư dường nê xa làm bà ạ rịa kia cả là nghe ạ tô xạ cả là ạ mô hạ cả là dân chỉ nịa rô rồi dân nịa xa làm dân nịa rô anh chẳng bê đa là dân rô dân sẽ đáp bà thoát của bạn dân bà kê chẳng hàn bà phí khổ xóng của bạn dân chân thơ bôn ở vây vây có bạn màu ông bì dân bên bên chỉ nịa xa làm bà ấy nịa nàng chẳng nẹ na rẽ xa, nẹ na khum cruông dường, ao chết ta lùng ta liệt ta đòi xa, ạ à rẽ kia, ạ à tô xa, nâng ạ à mô hạ. Ní cứ chia sẻ cái đây để chồng bà cả nạc chồng bà dù nơi khăn ông bà sâu, để bà ông cử bà nà rất tình yêu, nơi bà ông rồi bà bà ông đi. Có bà tay, nơi khăn ông bà sâu, ní cứ xâm khăn thà, dường chết, ប្រើប្រាស់នៅយោនិសោមនសិការៈ និងអយោនិសោមនសិការៈ ដែរឬអត់ កាលណា យើង អត់ ចេះ ទេ គឺ ប្រកត ជា រិយៈ ទោសៈ និង មោហៈ មិន តាន់ កើត ឡើង មក តែ វា កើត ឡើង ហើយ នេះ ជា សេចក្តី ដែល ខ្ញុំ ប្រកាសណា ខ្ញុំ បាទ chô ruộng chư mùi nâng phá ông cừu hay có xung phá kênh đó phá ông cừu mùi ông tiết tạm tệ khóa khát ở trong ngày nãy có xung phá ông chùi bụng bình nâng trong sẽ kết đây tầng ổn ni hay xung á nụ mô tiết ni ນະມັດທະຣັດຕະນະຕະຍະສະຂ້ອຍກະນາສົມກໍາບັງອັນຈະລີນະມະສະການຖ້ວາຍອັງຄົມປະຊຸມໃບໃນປະໄຕຣອດນະສົມມະສະການຖ້ວາຍອັງຄົມຈົ່ມປູ່ພະອົງຄູປະຈາຕະກາຕູລຖ້ອດຈຸມນັງປະກົນຈັກກົບພະອົງໄດ້ມີປະວັດຕະມີນຄົງໃນຂ້ອງວັດນີ້ນັງສົມຈໍາລານປໍຈົ່ມປູ່ລູກຄູແລະບານ អរតនីនៅសេចក្តីនៃពធនឹងព្រះអង្គគ្រូបានអរតនីនៅប្រសូតមានសេចក្តីដែលបានញាតិញោមបានស្ដាប់ហើយនឹងសូមចម្រើនពរញាតិញោមទាំងអស់ដែលបានអញ្ជើញមកពីភ្នំពេញនិងតាមបណ្ដាខេត្តនានាចូលរួមក្នុងថ្ងៃនេះថ្ងៃ100ខែផលគុណ នឹងបានថ្វាយទៀនចំពោះព្រះភិក្ខុសង្ឃដែលគង់នៅក្នុងវត្តទួលថ្នោតជុំនេះបងនៅក្នុងសេចក្តីដែលនំចាស់បានអរតនីនៅប្រសូតដែលមានសេចក្តីដូចបានអរតនីមកនេះហើយជូនទៅលោកគ្រូក៏បានអរតនីនៅសេចក្តីបញ្យល
đâu chỉ nhịn nhục bàn sẽ đạp hơi bờ sẽ cái đây để thả rìa kia nâng cứ thả về miền lẽ cả nạ đâu chỉ sờ tế bần tế mình nghĩ nâng lẹ bờ mình nghĩ nâng lẹ bần tế sờ rộp sẽ cái đây mà đôi lục rụ bàn ở rọt tình yêu màu bình dồn ông bà mình ní miền sẽ đầy đầy bì ruột nâng ai dồn bán bần tay khăn ông bền ní ạ thma mình bàn xâm đầy như được có bình dồn bần thay mê tiết tế bộ bần tay trong xu ở từ thò mà xa gà chà đô chìa lùm chá nâng lô cơ rú đâm bầy chùi bình dồn nâng khăn ông ạ dồn nị sao mà đẹp sẽ cà rã rực có dồn nị sao mà đẹp sẽ cà rã nâng lục rú miền phật xa ông bà mánh cơ thà vô nị sao mà nẹ sẽ cà rạ nâng cư bàn đó bánh chật thuy riêu và chân nạ rư có mẹ nô thuy riêu và chân nạ nâng ai trong số thà bánh chật thuy riêu và chân nạ nâng mẹ nô thuy riêu và chân nạ nâng vì mình toàn đọc hiệp chía chịa vòn tề hạt ấy có ạ vô thì sao mà nhận sẽ cả rạc nóng vì cao tăng bị bê na màu ta vì cao tăng bị bê na màu ban vì tư chìa ạ cổ sọ bán hay vì tư chìa cổ sọ bà nhìn nhau sẽ đáp án đây rùa thà đại ạ vô thì sao mà nhận sẽ cả rạc nóng vì mình toàn đọc hiếp chìa chìa vòn tề phần ta hết ấy cô việt từ chi nôm ao từ chi ạ của xó rồi cô từ chi cậu xó bà nừng chẳng cứ ní từ chi son tình nia thò mà xa cái chá nhỉ nhớ nhưng nhiệt nhôm ai chẳng ngọt ấy xua bàn tổ xua lục kêu toàn quặn chơi mau của nhiệt nhôm sợ bàn chơi mau ấy du chơi mau mà đong chẳng tới bàn xua ở bàn cá chè đằng phổ đại dương thừa tiền từ bàn rẽ xa sơ từ bàn đòi xa tới những nhóm bàn sẽ đập và thoa đòi là o phổ hay dương thừa tục nông chật là o hơi đừng nát bàn để bàn chơi màu mà thoa tiền bàn tam vì nông pinh là hồ đo khát bàn nông bong nông phổ chẳng cứ sông sẽ đây ở rạch tình ní nông bình dương sẽ đây thả ta ở vô ni sao mà nẹt sẽ cà rã nưng xong giảng mấy văn từ chi mình toàn đọc hiệp chia văn phong để từ chi ở vô ni sao mà nẹt sẽ cà rã không bằng giờ thuê riêng vật chân nưng mình ô thuê riêng vật chân nưng có sống lục ru được có nằm chặt bàn chuôi rừng kia nơi sẽ đây đi làm bây bàn chuôi có sống ăn nằm một tên đi sát thổ cứ là xí cái đây để lô mi chả bán sản xù máu dư sản bán ta bánh giật thuy rìa vật vật chân đại chất nâng mà nô thuy rìa vật chân đại chất nâng mình tận đó chế vọng phóng hết ấy có chế vọng năng khai tới chế ác cổ xa. Bố, bánh giật thuy ri vật chân ác chết hay nâng mận nô thuy ri vật chân ác chết ní. Cứ chế chết để đạch xài phẹo vẹn đàm bầy. Cả các nơi thuê ra vị thầy chật đầy dương tha vị thầy bà đệ bà tế cả mà nê sơ cà ra hãy nâng chế vệ nẹ bà đệ bà tế cả mà nê sơ cà ra chẳng bà sân chìa dương ra thắc ngài đi ná bà ọt miền bánh giả thuê rìa vật chân hạ chất nâng mẹ nô thuê rìa vật chân hạ chất tế cứ ọt miền thuê rìa vị thầy chất tế hay cả nà ọt miền thuê rìa vị thầy chất tế đô mình được xa lạp
rứ cơ đôi mà nốt để lộ hoạt đăng luôn chẳng chẳng miền đăng rương ấy đề thả hoạt đăng rương ấy vậy chẳng không xung nua để lộ mà cha bàn xa xua nế cứ về sân khăn bẩm phót cứ rương bánh giả thuy ri và chân đại chạy đi ăn trong lúc ở tì hò bố ai vô ta mà tì hò bạn đâu chỉ dương nơi khăn ông phát tìa dương nơi khăn ông phát tìa cả nà dương mê sẽ đầy bà thân à chân bì khăn ông phát tìa màu kháng cả dương ta thôi ấy dương nơi khăn ông phát tìa hãy prathana chênh vị tế mọc khăn khả nào dương ta thua ế cả đầy dương báo thuê đi ấy để chỉ cho mua bánh cho thuê rìa và chân nạ chật nâng mẹ nô thuê rìa và chân nạ chật cả nào dương báo thuê dương chênh máu thật liệt tới lời ế cả nào chênh vị thuê phót máu tới lời ế máu lời phút nol xê xê à khăn nô nâng về miền bì cả nà à khăn nô nà đầy về phóc tại dương chanh thơ rô khăn nô nâng ở ta khóc mùa bạc phóc ai hay bà khăn nô nà đầy kì chạc cao xú bà dương chanh ở chôm nà khăn nô nà đầy kì chạc cao xú dương đào xú lệ đào xú lệ xung cân án lưu tì hò nâng lôm chá sạp bạc đầy chánh đi môn con chá bà thay mà kê bà ông cử tiền nó sát thổ sát đạp tập cổ bàn thế nhật nhũng lời thầm mà bà chạy chùn tệ tồn nâng bìa thàm mà nẹ sĩ kà rạ sân chẳng á mà nẹ sĩ kà rạ nâng mình này thà kà thôi tục nông chật hay kà thôi tục nông chật nâng bà sân nà bà thôi tục nông chật thơ nằm ở kà cổ sáu chẳng mà nẹ sĩ kà rạ nó miền chứ mùa thai vô thì sao mà nẹ sĩ kà rạ chẳng ấy nhóm hay bà tôi tục nông chất khó chỉ hẹt nằm mấy cát ạ khỏi xa là chịu vốn mà nẹ sĩ kà rạ nó hào thá ạ à, vô thì sao mà nẹ sĩ kà rạ hay xâm nô bà lông chá cử lực lăng nằm bày bán chứ phải giàu khăn nông ca sạch đập bà thô đánh thô bê ní cư trọng đại thà mà nẹ sĩ kà rạ nó mình mến chi chìa hoàn chẳng chắc luôn á bần ta hết ấy ban chia mà nẹ sĩ kà rạ nó chia vô thì sao mà nẹ sĩ kà rạ nâng chia ai vô thì sao mà nẹ sĩ kà rạ sĩ kà đấy ní tòa là tè nhật nhôm thọ bàn cho lòng cạt chất tạp bạ ra mặt khá là à riêng chất tạp bò ra mặt tới tớ sạch đạp cái lãnh nắng tốt bì rùa dù là bà rùa sập hiệp này mà nẹ sĩ kà rạ nâng miên rồi hốt đo tục bấy á mình à ra mình nát và để ba tất cả mình nhận sự cà rá đầy nhàng chất ai và bật tật không ở đó ní xâm đau vô chất á cứ bánh chạc thuê đi việc cho nạ hay ổn thua cứ bàn đó à hết tục các kệ đi giá à ra mình nát và để ba tất cả mình nhận sự cà rá xâm đau vô mình nhận sự cà rá chưa tới sắc xâm đau vô mình nhận sự cà rá chưa tới sắc đúng không? Ừ, à ram mana và đệ pa tất cả mẹ sĩ ca rác xâm đau vô mẹ sĩ ca rác chết tật sắc nó chia sẻ mình bên chết tê để nằm chết tật chất tức đó là rõm nâng anh đã nằm chết từ căn là rõm chẳng lắc rú tức đó là rõm nâng hay tì bí cứ vị thay và đệ pa tất cả mẹ sĩ ca rác đầy nhang vị thay chất ai của bệnh tử tì bí ní ban xâm đau vô bạn chạy phía rìa viết chân nạ bạn chạy phía rìa chân nạ chật nóng hay dân riêng nó có nông chật bò ra mát cứ hết tổ cạng kê rìa đuông tí mùi đại phơ à vạ chân nạ cách tam bạn chạy phía rìa rô rõm tam bạn chạy phía hay tí bấy chịa vần nẹ và đệ bà tạy cạng mà nẹ sẽ cà rá đầy nhàng chịa vần chất áo y bộ bệnh tử ní cứ xâm đau vô mà nô thuê rìa về chân nạ chật đại nhàng mà nô thuê ra bị thay chật nâng ai của bệnh tử nâng anh hay bà này dây nô chật ở bò ra mắt cứ xâm đau vô à hệ tổ cát kê rìa đuông tì pì
đại thôi cách pi mới miên chung thầm mấy nhận nhom narina bị thám ôpê kha sa hạ cả tăng mà nô bây nhiên là thiệt tớ hệ tổ cả kê rìa chất tăng hệ tổ cả kê rìa chất cả làng bồ rôm đòi ôpê kha về tình lý á à sài hạ tự dạ vật thô thơ cách bàn pi cứ thơ à vạch cho nạ cách ta mà nô thuí á nâng thơ vô thạp và nạ cách cắt cái đây ở rõm tám bằng chất thuí hay nó có nông sập hiệp này mình nhận sự cà rã để cho mua thầy vô thì sao mình nhận sự cà rã nâng ạ vô thì sao mình nhận sự cà rã nó cứ nó trăng cái lạnh nâng cứ nó trăng vị thầy và đệ bà tài cạ mình nhận sự cà rã nâng chịu vấn đề và đệ bà tài cạ mình nhận sự cà rã chừng mình nhận sự cà rã đấy chia chặt vấn đề thôi mà đã tài miên chặt đấy đã ọt chưa thể sắc thế nè tài tài miên chưa thể sắc và co và hồ thầy chẳng bàn được khôn ông sẽ cái đây ní khôn ông ạt thạ gạt thạ ạt thạ xa lì ní lục bồ tục thạ tiếng bản nát chia bản nàng cụ xà lạ ta dạ vía ạ cụ xà lạ ta dạ vía cào nị dìa mê tây tế a vạch chẳng nành chê vẹ vô tháp bản nành chạ chỉ đá ấm bà thà xua thà chất tục bạc đùn ná còm nót chìa văn ở chất ní tục đào phía vẽ chia cụ xá rư phía vẽ chia ạ của sở lại tha a vai chân nát nâng vô tha bản nạ cứ sầm đau do hết tàu cạn kê ra đun tì muối nâng hết tàu cạn kê ra đun tì pì nâng hành cứ vị thay và đệ ba tài cạn mà nẹ sẽ cà rã nâng chia vấn đề và đệ ba tài cạn mà nẹ sẽ cà rã chẳng cứ tha lại tha a vai chân nát nâng vô tha bản nạ mình bị ảnh thị bài tha ca bớ ca ca làng chọc to kia rồi bảo vị thấy ta mà nổi phì từ ở vai chân nát lạc đốt đào từ ở bãi ca ba rắm tam phì tiếng bám từ vô tháp bản nát cắt cái đây đào ở bãi sẽ cái đây thay triệu văn để chất nâng chia ạ à, của sao để cho nét mình mới chia thành nát và bật từ bản lời ca bờ ca làng chọc to kia rồi bảo vị thấy từ ở vai chân nát lạc đốt đào mình từ ở bãi ca ba rắm từ vô tháp bản nát cách cắt cái đây đòi mình trâu ở bãi sẽ cái đây thế triệu văn là chất nâng chia cội sao đời cho nấy mình men chia thành nát và bật tới bản lề bản đất cặp bay chưa điệp thế ca bà ca láng chập to kia là bao vị thấy ca ba rắm trâu chất độ bãi tiền pi plak và đồ hái cắt cái đây hái đòi trâu ở bãi triệu văn là chất co chia cội sao nữa đòi trâu ở bãi triệu văn là chất co chia cội sao đòi mình trâu ở bãi triệu văn là chất co chia ạ cội sao năng hay an và bản năng sẵn, cái này chẳng lực sẽ cái đây tăng sông năng thả. Dây tít tiệt dây tiệt tông năng riêng cái chỉ là bỏ chết tới ban sư sẽ đạp. Ta cái lạnh nè đây chỉ vô thì sao mẹ sẽ cà rát năng ạ vô thì sao mẹ sẽ cà rát. Chẳng dừng ưu thế ho một pi riêng ban chặt vía rồi bị thay mũi cho. Ưu thế ho thả. Môn năng lưu xâm lê chẳng môn năng lưu xâm lê với trừ bằng dây bì ả rám với trông miên ả rám cứ xâm lê hằng cao xanh chấn lúc đó hay chật dân thầm mà đá cứ đai mình lãng can thuê đã bị thay thế cứ chia phẹo vẹn phẹo vẹn cái chật phẹo vẹn cái chật nó miên ả rám thế phẹo vẹn cái chật nó đăng ả rám thế thật đăng vẫn thế đăng ả rám mà tay tạ mình bàn lãng can thuê đã bị thay đăng ả rám bạch trị bàn năng ảnh chấn ưu thị ho bề đời sầm lên một pa cho mùi nâng sao tạm và xà chẳng tới vết trâu nhang phải vén để thập phải vén đầm bôn nâng để chia tay tạm phải vén cái chạ là nát phải vén cục phải chết té cứ cắt đai cả xa phải vén nâng hái bán trâu miến a vai chân nạ chặt đại chía sao tạm thuê riêng về chân nạ chẳng bằng chân thuê vai chân nạ luôn đó đại riêng rồi làm tam phơi thì chía hao thật sao tạm thuê riêng về chân nạ chẳng riêu rô tốt có ba nữ sầm lề chẳng mùi khẩn nạ rồi lụt lụp ở vây đại ca chia bần tò cứ sao tạ về nhìn sao tạ về nhìn hay có xăm và đại chẳng nạ sao tạ về nhìn cứ về nhìn đại là sài nâng sao tạ và sát miên sầm lề chia rộng tạo màu tiết có xăm và đại chẳng nạ cứ tụt tùl sầm lề nhé sao tạ về nhìn mà khẩn nạ rồi lụt đấy nè và tạo màu tiết xăm và đại chẳng nạ tụt tùl tôi xem lệnh nâng và tập mà tiết san tay là nạ
tu san tay rana nó có miên sầm lên chi ram đấy bản thân picha rana ram cứ sầm lên nưng ai ban châu mà đâu vô tháp bản nã cắt cái đây ram cắt cái đây ram cứ cắt cái đây sầm lên để u thể ho mà nưng ai châu mà đó chịu hoàn chăng chịu dây trăng vô tháp bản nã này để cắt cái đây ram nưng bảo Obama tới Obama đôi chi bờ ra để nó cầm đam spy tới play spy thì lại một đục chăng anh nhóm thay vai lại một đục chứ, bẹp đôi chi sầm lên một ba năng sao tạ và xà, ai đây tới từ tu cái sai nhân tới chặt, cái sai ai năng tiên trên bị một tới việc cầm ra sập cột tới rồi hốt đòi tiên cái sai năng trên bị một bán là năng đôi chi cạn đặt hẹ vàng, ai bàn bạc bà phê ai ai sập cột tới nghĩa rô mơ ai cây chiu à năng đôi chi sao tạ phía đi về chân nè, hay vật tập mặc tiếp đặt phần tư rượu rô lang rô chốc có khơi phái xoài nè à ca khơi phái xoài nâng bệnh đồ chí sao tạ bình nhìn tao chắp vô phái xoài bệnh đồ chí xăm bà đề chẳng nè bí cha rà nà xoài nâng dân mạch cháy rư cơ tùm sạch xí rư cơ sạch thay lẹ mau bay rư cơ mình bay à nâng đôi xanh tay rà nà cắt cái đây xâm ra chết thà trâu hộp rư cơ mình trâu hộp xoài nâng ai hộp cả ớt về miền tây cao si tế rồi gọi miền tây cao si tế của hộp bán có hộp bực tòa ca để cắt cái đây thật sầm ra cho thật xoay nâng ai hộp bán à nâng đô chi vô tháp bình nè ai tròn đại ca tập bì hộp xoay nó bình bình mọt nâng à nâng đô chi chịu hoàn chẳng cả lãnh để sầm ra thà để thà chết đấy để chia cầu xoay nâng ai cầu xoay cư nó tròn chịu hoàn để chết quan tài chịu hoàn để chết nâu để thả chia cổ xa là chịu văn ở đây có chia ạ cổ xa là chịu văn tạo đáo ấy ác rai vô tháp bản nạ chất cắt cái đây bị thẳng đàm vô tháp bản nạ chất cắt cái đây dẫn mạch bà vô tháp bản nạ chất nó mình chia cổ xa là ạ cổ xa là phóng ta cắt cái đây ao chịu văn xa sao dẫn mạch tha cắt cái đây đau dẫn mạch nấy ca thần xoam tục màu khăn ông cũng bí lô xâm đại anh thà vô tháp bản nạ nó cứ chia ca thần xăm tục máu rồi bỏ chặt bị môn máu để bà lấy thà sầm mụ tia chân nè nâng nình nè nâng nị dìa bị tạ chạy đám ỏi tê tôi không ngỏ lắm để chia vô nị sáu cứ ổ bái chìa lâu nay phải giói đây sóc ban đo của sao chạy đám nâng ai vô nị sáu ổ bái chìa hẹt này tốc nâng minh chìa phải giói ban đo của sao chẳng nó không nông sẽ cái đây ní khi nào ngàn lúc ti bẩn đi đây cá lúc bẩn vô ta sầm mũ tia chân nát ca thành sam cam rười rười chân nát ca tuấn tô tứ tạp đau và chia sải bị đau bị đàm nị dìa bị tạ ca cầm nọt tục tha cam ní bồ câu cập bảy thớ cam ní bồ câu mình cập bảy thớ à tham ánh trâu thớ cam cua mình trâu thớ cam mình cua chả đàm chấn vô tháp bẩn nát để cắt cái đây ao chịu hoàn nâng từ chìa vô thì sao nâng ạ vô thì sao nâng cứ đau ở sài vô tháp bản nạn ấy chỉ chết đài miên chứ mô tha sở mụ tia chân nạ vô rùa tay thần xóm sập hiếp nâng rười rười à chất nâng vi thọc xóm mạch rười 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 tớ vi chìa bà chay mũi vô ai cắt cái đây thả khăn ông bên ấy cứ trâu cắt cái đây đau em nạc này ạ vô thì sao nạc xa ra à đồ chìa thả chú bà ram rụp xùm lên trên rô phát hạp mình là o chân tớ cắt cái đây bụp ôi tỏa chất đây về nâng chịu hoàn cát láng có tàu chi tàu xạ chịu hoàn đau hôm nay nay vô tháp bản nát cắt cái đầy hay đôi thật sẽ đạp bởi thua sẽ đạp ấy chân tớ có cát chất bon mà hà có sao lại sắp bởi tớ sưu thả chịu hoàn là chất đại cát láng có nông bê nô chỉ vô thì sao mà lại sẽ gà rạ bàn nâng cứ ở sài vô tháp bản nát hay vô tháp bản nát nâng hết ấy bàn cắt cái đầy tàu chân thà mau em bì sở mụ tía chân nạ thật lập xóm cam rồi bịp nâng chân tớ có cắt cái đầy thảo bên ấy cứ thả đạp vào thô ấy chân chạy đam tức vượt trâu ao chịu quan là chất cả lang nó cứ thả cô sao lại chịu quan cô sao lại chịu quan ấy chân là hồ tử hay mà giang tiết nên nẹn nó cứ vì chỉ ca tôn tô từ ta mà chia sải bị đào bị đào chẳng bàn bịa thả chia sải ní chia sạt một quá rồi cô chỉ chật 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 sao mà chia sải chẳng mấy vô tháp bàn nãy nó có cắt cái đây chẳng cắt cái đây chẳng từ chẳng bàn cà na đá vô tháp bản nạn nâng cắt cái đây ao chịu quan là chất nâng cứ chia cổ sáu vô tháp bản nạn nâng ạ chứ mua thầy vô thì sao mẹ sẽ gà rạ mình mên chịu quan nâng chỉ vô thì sao mẹ sẽ gà rạ tề vô tháp bản nạn nâng chỉ vô thì sao mẹ sẽ gà rạ hay bởi thầy vô tháp bản nạn nâng cắt cái đây ao chịu quan nâng cắt ạ cổ sáu vô tháp bản nạn nâng cổ chứ mua thầy chia ạ vô thì sao mẹ sẽ gà rạ chẳng sẽ cái đây nâng cứ bản năng tê chờ rùa mà hạ đồ chờ về ngay cả là
chẳng phải chuyện sẽ cái đây nâng thả hạt ấy ban vô tháp bản nạ nâng đài mình mến chỉ chịu quan phong ai cắt cái đây ở tàu chia vô thì sao nâng ạ vô thì sao bán ban sẽ cái đây ní nọc nọ nọc tì bình đi đây cá nâng lục bình vô đau ý sập hiếp đài thập xoam cam và phết nâng nâng đau ý sập hiếp nây chất đại bán thập xoam mặt chia sái bị đà màu chẳng á ai sẽ cái đây dân ná chắc rù lục rù đằng kia sẽ cái đây chưa bình to nó xong ạ nà mô tình đi nè ô bà con chắc bàn ở rạch tình đi màu bình dôl hay lục rù bàn bình dôl nhẹ nhộm bàn sẽ đạp hay lục rù miền bà xa vì dô này sao mà nè sẽ cả rạch nóng bệnh đồ chì dương nơi không tìa chẳng vào dương nơi không tìa được không cột xà là ấy chẳng tới hai bê đài dương bạc thuyền chẳng nâng à dập hiệp bạc thuyền nâng cư chì thập hiệp rồi bỏ bánh cho thuê rìa và chả nạ nâng hai bàn dân đào tự căn khnol bị tông khnol cầu su ấy chẳng tới nâng bệnh đồ chì nâng chìa cổ sò chẳng tới cổ sò chìa vốn á chìa vốn chìa cổ sò chìa mà hà cổ sò nâng đồ nhẹ nhôm chơi màu chẳng dân thừa tục nông chật màu khơi và xong cụ ở chìa đạt la vọt ở ram tì sự than tì ấy chẳng tới nâng vía chỉ tì chia đẹp lá nâng cứ chia cổ sao chia vòn trong cá vía miên to đài nó nhớ sự hiệp rồi bọc lời chặt rồi bọc giờ nâng à to giờ nâng bìp đầu chía thằng nó đái miên phụ và lạ trường ấy chẳng tới nâng bìp đầu chía ạ cổ sao nâng cứ nhận nhôm bàn sẽ đạp chẳng cơ dương riêng phở tục ở ca sẽ đập bàn nâng đôi xa ta ca sạp cục với kháng đàm nâng nhớ sạp cục cho mùi nâng nẹ xa sẽ đập vào thô nẹ đầy nẹ để bàn sẽ đập vào thô bàn lên nâ xa rây nâng cả bàn thừa tiên nè bà ọt bàn thừa tiên tế ọt bàn sẽ đập thì vào thô nâng rùa vì miên ở sạc đây cầm nành cổ xung cọt tức vào ọt bàn chôl mà chật sao mà nạ nè bù ấy chẳng tới ọt bàn sẽ đọc vật thoa tê bò chẳng nhận nhôm miền là chia sài ọp rôm nông ca sài cục nâng hai bàn châu màu căn chật và xong lùm cha đầm bay bàn sẽ đọc nơi vật thoa hay sẽ đọc vật thoa nâng tới hai chập sẽ cái đây ở bàn bò chập sẽ cái đây ở bàn khá đầu chia ẩm bàm bánh ấy nâng mà nè sẽ mà nè sẽ cà rã miền bầy nó nhớ sẽ đập bàn mà nè sẽ cà rã miền bầy cứ miền à râm mà nạ và để bà tất cả mà nè sẽ cà rã vị thay và để bà tất cả mà nè sẽ cà rã nâng chạy và nè và để bà tất cả mà nè sẽ cà rã nâng nâng cứ dừng sẽ đập tình nâng tới hay nông chắc bàn ở rọt tình yêu màu sẽ cái đây nâng cầu bàn cho bà loa nông phở sâu nâng miền sẽ cái đây chơi chơi từ tiệt chẳng nhầm cả na tri o anh mô tình ni nơi chầm lai lục cha nâng lục ru ban rót tình ni màu nâng cù ao dương sắc xa phần to tiệt hay từ mưa nông sực đây nơi phải sâu nâng tiệt nhẹ nhôm phần sắc xa liền sâu phần to tiệt cho nâng cư nhà na nhà na sông rót tình ni lục cha nâng lục ru ban rót tình ni nơi phải thoa phần thai em tiệt sông anh mô tình ni sát thổ chẳng nhận nhau máu hay sẽ đập phải chán thế này đập phải chán cho hay ở đây tên ngày nay mình mềm ngày ở bò sát chẳng phải sáng chăn mong mình đập của bạn hay nhôm vọt ấy chẳng tới tìm ấy chặt chanh tâm năng cho nhật nhôm này thôi trong phần nâng hay nhật nhôm đài sẽ đập phải thô mình chẳng bạch bà rộm lại chẳng hay nhóm hay thơm ai chẳng sạng xu lục rù bà thèm anh nâng đôi thờ xu chẳng ngọt mến lục rù cái này lâu nhật nhôm sẽ đọc mình toàn đôi thơm ạ đài lực rù bồ thà cả nạ thôi tiến bà phơi tục nông chật khó nó mến bốn đấy lư ấy nhôm lư hàng đàm thế hay thôi tiến vành cung và sang lư kiện hành và kênh hay đòi tôi chỉ mình mến bốn đôi chung hòa đáy lực rù hay chẳng dân mà vô bị thay vô thì sao mà nè xe cà rác nâng ạ vô thì sao mà nè xe cà rác ở cho bà sân vì bà vô thì sao mà nè xe cà rác chưa hai chết năm mà cạt bồn cổ rốc bồn đừng ạ
cứ miên vô thì sao mà nè sẽ cả đã chỉ hạt chết hay cướp bạc đúng không cứ miên ạ vô thì sao mà nè sẽ cả đã chỉ hạt chết tại cả nát phơi tục nông chất khó cứ đâm tại bạc ấy hay phơi tục nông chất tới cứ đâm tại bọn này tại phía xa và lấy thầy vô thì sao mà nè sẽ cả đã nâng ạ vô thì sao mà nè sẽ cả đã nâng hay vô thì sao mà nè sẽ cả đã nít phơi tục nông chất tới còn ông còn ông thạc thá bình dừa lục bình dừa này cũng rất thà đại thật phơi tục nông chất trâu nó cứ phơi tục nông chất đòi bài thả vật thổ ní mần tiền vật thổ ní mần tiếng cứ ấy cứ sang kha đã thổ mần tiền chia tục nâng chia nạt tá nâng chia là bỏ mình xả mình cua trời ò chân rồi thay nhận nhom bàn phơi tục nông chất chân khla thế rồi còn đâu thắng rụp tiền rụp xả rụp lọ rụp xả rụp nhom anh nói ạ vô thì sao mà nè sẽ cà rạ hơi hay sẽ đập vào thô mà mau chiên hay đắng đập vào thô chân mà mau nó để sẽ đập mau bệnh mấy nước miên kết tha mình tiên chỉ tục anh ta là đây và miên nước vô thì sao mà nè sẽ cà rạ bàn tay bỏ ọt thế nó cứ ọt hơi chẳng ai nhóm đây cho nên cứ cà vơi tục nông chất chùm pua rắm từng lại từng puông tha mình tiên chỉ tục chia là nạt ta nên chia là bò mình sát mình cua trời ớt ni chung một thầy chỉ vô thì sao mình sẽ cả ra hay ca phơi tục nông chất thả rộng ca phơi tục nông chất chùm pua hà rám thá tiếng sóc chia tu luôn nên chia là bò sát cua trời ớt ni chia ạ vô thì sao mình sẽ cả ra cho bớt phơi tục nông chất chơi vĩnh lục rủ hay đôi thả cả nạt vài tiền nữa bạn kết thả mình tiên chỉ tục chia là nạt ta ấy tới cứ kết thả cua thì thoa hình cung mới là ồ năng ấy cô ta lực bậc kiên khát phải chết cầm ao chay hát tạ bạc ấy chẳng tới ta mua thai chỉ vô thì sao mình sẽ càng đại được ọt vì pro không cầm pí lúc quần vô lúc cất cho nó không này ở trong chầm rán tập thành pa sơn à cho đôi dương tháng ngày ở pa sơn cô ta đã xa pa sơn này tham mình chưa gặp bia năng ấy mình chưa gặp bia đôi kê hay đã xa pa sơn bán đó đôi ngày đã xa pa sơn cứ cô ta đã xa đòi pê đập phải thua nữa cứ thả ý mình nói thật bàn màu chai hay mình nói thật đập bà thô hay đập mớ ta bà thô không bên ý xâm đang bìa vậy chẳng cả bà tục nông chất đối chứ nét chứ mua thay chìa dô thì sao mình lại sẽ cả rạc đại rửa ọt anh giang tiết đây là cựu bồ thả cả nạc vài tiếng để chìa ạ dô thì sao mình lại sẽ cả rạc mình bọn nó nhưng mạch vinh tờ chẳng ấy chẳng xôm là cựu đường kia sẽ cả đây nhập nhóm bột bò để sạch nâng bàn sẽ đập tỏ tờ nó xôm ạ nà mô tình đi ô bà con chung phố bong kru tên bì bong el miên sĩ kê đầy chlát chlì khlong ka thôi nơ bany ha kam sa su hai kyom bà kadana kyom ban ko nâng phơi nơi sẽ cái đây bên dài bên chùa tam chùm này che đằng rồi bỏ khôn âm pi ca sắc xa nơi bỏ rồi bỏ bè ăn màu chùm bùa vô đi sao mà nè sắc cả ra nâng à vô đi sao mà nè sắc cả ra đi để ai cắt lá đòi xa bị cháy bị cháy mũi ông bị ở tay ta nâng bị cháy mũi khăn ông bạch cho bọn nâng chung bùa ạ dô nâng dô nị sao mà nè sạc ra nâng ta bị cháy để thơ vơ ai vô ni sao mà nên sạc ra cả lá đại chia bạch chay ở tây tạ cứ ai cứ bộc bề cả tạ bồi nhã tạ cứ chuyện nè để thọp bàn phước bồn túc nông càng bồn bớt sân chuyện nè đại ở thọp phước bồn túc bị cả bồn thế xong bây tại lâu nâng nâng cứ vô đi sao mà nhớ sắc ra ọt cả làng đêm cùng chá
hơi xuống bay tới nét để thọc thơ bón túc lòng cà môn hai cả đời nè về tiện tên là bởi cháy bà cho bón mùi thiệt cứ ảnh tắc sơ mà bà nê thị ta cần nạ cầm bông sợ đạp nơi bà thọ miên đầm co chết bà bây đại ọt ảnh tắc nó cứ chết hết luôn chả nè ta cần nạ cầm bông tệ bà kênh chừng hành bà xoắn miên đầm co chết bà bây là ọ đại ọt vô lý con chân á. Vì toàn là bà cháy tiếng ở tây tạ tiếng bà chú bọn này đòi bruông bàn tớ vô nị sao mà nè sá ká rạ ká. Chẳng luôn chá. Nè. Nâng. À lấy bà cô mẹ chá xa xu thà á cho ở tầng bàn thua tục nông chết bằng tiên vọng ở tầng bàn thơ tục nông chất khẩn nạ chia bạch cho bọn nâng chia tục chia an ta chia rộ bọ mình là o mình sẽ an phó vừa còn để thả ô sẽ đạp đời vô thò chân tới hay chia chiên thả càng bị thi sụp đại vô thò hay có sẽ đạp chân tới rì cò chụp nâng Phật Bà Đề Ma chẳng có thoái cùng dân ta nâng rực có bê đề bà kênh chân hành đọc bê bì cổ sống có chô tới chết thoái bà cung hay bà kênh trời tam hạt tạp bà ấy bà nâng chân đề ta ta nâng chỉ vô nị sao mê nê sá ká ra đại ọt chấm lại cho lại thay chi vô nị sao mà nè sá ra có vấn đề vô nị sao mà nè sá ra ní bậc rọp cho tật nông bà đệ tật tía chia mít cha bà đệ bà tía ọt rọp cho tật nông mít cha ọt rọp cho tật nông xăm mà bà đệ bà tía tế cái này nâng bà gọt trên nè thlọp thơ bọn ấy mình sử dụng chết tế vì bà rùa vô nị sao mà nè sá ká rạ hái cổ xoal ká lạng hái cổ xoal nâng rọp tư chô tư chìa mít cha bà đệ bà tì hiệu vệ nâng ạ có vần tay bà sân chìa khẩn nạ kô bông sá đạp nơ bà thò kà đây xâm đai nơ bà thò kà đây thao vai bông cung bà kà đây rì kô bà kênh chẳng hàn bà phì khô xoang kà đây khẩn nạ nụ à srei đòi bà cháy à tây tạ cư bộc bê kà tạ bò nhở tá nâng bà cháy bà chở bòn đề chìa à tạ sơ mà bà nê thí khả nạ nâng yô nị sao mà nê sơ ca rạ nâng đài bà rô bít tâu chù mùi nâng nẹ vip bà lạ nẹ vip bà lạ mên vip bà lạ thế nè con chá vô nị sao mà nè sá ká rạ khả nạ nâng cư bật bật tâu chung mùi nâng nẹ vip bà lạ cả nà vô nị sao mà nè sá ká rạ bà có hợp chung mùi nâng nẹ vip bà lạ cứ thạ mình xùm còn khóc mình kết khóc mình vô khóc từ tam sập hiệu vẹ nây xong khá rạ thọ chẳng vô nị sao mà nè sá ká rạ ní chia vô nị sao mà nè sá ká rạ phóm chia sầm mà bà đệ bà tì phóm chẳng vô nị sao mà nè sá ká rạ ní chạy chìa bì chạy chìa bì thuây tạ bét tè cụ chìa hoàn chìa cụ xoal mên coi bọn tế bờ khám miên ca bì cha rà ná ôi trâu tử tam nẹ vip bà lạ tế rập bẩn chồ chia bật đệ bật tía khóc hay bật đệ bật tía khóc bật bật tự nà cứ bật bật tự đàm bày chiết chia riệp chia thị mô ra nà đó đàn tay bật chồ bùa vô nị sao mà nê sá ká rá đại bật cóp chồ mùi nâng nẹ vệ bà lá rồi mê nhang nà vị bà sơ nà rì kê sơ tập bật thán rì kô á rê dê mẹ bật có đọa ông bà rằm bày bà cá kát là vipassana
sự tập than ở đây gì mẹ bà con đã ăn bằng bay bà cả ni ấy đại chiệp lâu mình men từ căn chiết chia rìa chia thị mùa ra nà thế cứ chiệp lâu từ căn bề nếp biển ni chặt chia sanh mà bà đệ bà tì bà kinh đó bà ăn kêu sĩ cái đây bà bánh năng hay miền sĩ cái đây giàn hát của sôm ở bà ăn kêu bông pin ông sĩ cái đây đục họ nó còn chả nát sôm ra thân đi mòn nè sát thô sát thô bàn sĩ cái đây chạy đằng bên thám chập sĩ cái đây bàn vô đi sau nè sĩ cà rạ nắng chạy chìp pí tì mũi cứ vô đi sau nè sĩ cà rạ đài rọp chỗ nó không nông mịch cha bà đệ bà tì mịch cha bà đệ bà tì nắng đôi lúc rưu lực làng chứ nè thôi bọn toàn bàn đập hồ cho bà lón lưu biển nắng đôi mình sọc chất nó ý không cần thôi tiền để xa xa lấy mịch cha bà đệ bà tì mịch cha bà đệ bà tì nắng mình mên mình ấy thả bạp tới nè bàn tay cần tham mình mên chỉ phải từ căn bền để biển tập bàn đăng tê chẳng á dừng đạp tới đây lâu cho lỏng mịch cha bà đệ bà tì nằm thôi là ruộng đắng em mình té bọn tiền sơn phê bình đi nè nằm tập căn ở bài giúp húng cứ nằm tập căn sợ về tệ cần để thả bà cà na predator đầm bay vặt đá nắng cứ chiêm mịch cha bà đệ bà tì chẳng á nhóm nắng tập bàn đăng tê hay cà thôi tục nông chất trâu dùng khăn nữa bộ tại thôi tục nông chất trâu hay cứ bon đằng lại đằng phố cứ đăng tài cạt là nè đằng này lô phe của mình dầm rán lang tô sạ của mình dầm rán lang mô hạ của mình dầm rán lang tại bởi thôi tục nông chất khó cứ đăng tài cạt ba hạt tầm bóng đăng tài cạt tục thôi tục nông chất khó hay cứ đăng tài cạt tục đằng này chụp rương ấy cả đau rồi bởi cả na thôi tục nông chất khó ai à, chịu quan đây bởi predator nó cứ trâu tại chịu ạ của sờ ai bật vơi tục nông chất đào vô thì sao mà đại sĩ ca rác chia văn là chất đại bật predator nó cứ trâu thì chia cổ xà nặng ảnh đối chứ này cứ bột bò thì sạt riêng để thả ai vơi tục nông chất trâu tự bán đôi lúc đùa rạch tần đi máu pi dùm nói tiệt tì muối cứ bạch chay này vô thì sao mà đại sĩ ca rác cứ bôn là tay tạ chẳng ấy nhúng bôn là tay tạ hay bột nâng bạch dọa bàn ấy cứ ạch tạch xa má và này thị đồng qua chật bị thật luôn nó cứ chật rằng ấy đôi dân vậy thế ở vùng chợ đồng quan chợ ai là o rồi thay đồng quan khâu này là o nó mình đạp thô lư bịa thay đồng quan khâu này là o nó ngợp từng quỳ lại nạc cua tại đại phật bị kề nè cứ đồng quan chợ mình đấy nhóm cứ đồng quan chợ ai là o hay tin sẽ cái đây máu chậm nói mũi tiếp đây tham gia đạp tới quỳ rồi đạp vô này bán trăng đại thả nhịn nhóm đạp thì hàng đa tin cho bớt sâu nắng đại dương lư bịa thả ca đây cầm chặt nơi rìa kia đau ý ạ sụp phê nình mệt cầm chặt nơi tô xa đau ý mê ta chê tao vì một cầm chặt nơi mô hát đời vô thì sao mẹ sẽ cả rạ có bần tay vô thì sao mẹ sẽ cả rạ nó đau này rùm rô cục của sao là thô thường ọ nhưng ca đây vơi tục nông chất đau ý ạ sụp phê nình mệt đây vơi tục nông chất chân ban nó cứ ở vây nè vơi tục nông chất cứ vô thì sao mẹ sẽ cả rạ nâng đỏ đài chẳng ấy nhúng chẳng bàn đạp thì cả đây nâng máu có bì đùa bàn ca chạy đằng con tay sẽ cả đây bàn to nâng cứ chẳng lực tự trăng bà nhà hà nâng đầm bây xạ xù lục rù thèm đồ chì lông chạc rù nâng trăng để thả lâu phép miền tàu tích lâu phép miền tàu chán con tay chạp xa bà liệp lô phép miền tàu tích quần tay cro xa bờ liếp tàu xác miền tàu chán quần tay chạp xa bờ liếp mồ hạc miền tàu chán phóng cro xa bờ liếp phóng nâng chân đầm bay bàn sẽ cả đây nâng miền tàu tích chừng mạch lô phép miền tàu tích chừng mạch nâng lô cru bàn đo sài bà kênh thamát ngay muốn thamát đạp bán bà đây không thay cả thác lô quần dô lô bây đang tới có chọn sạng xu để thả tố với miền pi miền tố để chơi lô cò bạch chế hay nâng pi pa cò bạch chế lô cò bạch chế nó cứ tố nông lô đi nông lô bạch chế bắn đi vì pa cò bạch chế cứ tố để nằm ai bà đệ sân thích nó bài dập hùng chẳng lô cò bạch chế này lô phé
cứ miệt đa bảy đá ao bon đường ôn chạy đá mà ca đường khăn địa mùi ao pu con từ chặt chay bị thay riệp ca ao bon ôn rồi bạc kề mùi rìa kia này miền tàu tích đại pro đại chỉ lâu có bạch chết phần này chậm nay rìa kia để miền tàu tích pro bị bạc có bạch chết dạng này cứ ca và để sân thích khăn ông ở bãi để miền sạt tia đã sân tàu sạch chỉ muốn rồi mình miền trăng đại thà tổ tịch không quay trở bàn nữa để trong xã xu là kêu để thả miệt đà bị đá ao bon đừng ôn đã điệp ca chè mùi giờ bon đừng ôn chè đá mà điệp ca đừng khnề muối ao pu con tứ chặt chay bị thay điệp ca ao bon ôn rồi bọc kề mùi nó để trong xã xu là kêu ai trong để thả miền tàu không quay là lột nữa cứ nằm ở tất cả là bài phù mới chân tới đấy nhóm tập phần đằng tây đó tàu xét miền tàu tràn vận tải chạp xa bờ liệp hay màu hát miền tàu tràn phong cò xa bờ liệp phong chẳng trong bậc kênh lâm cha kêu lục kêu chui đường kia sẽ cái đây nâng tích đầm bay bàn bột bò để sẵn nó sập vô là tàu tịch tàu tràn cò xa bờ liệp chạp xa bờ liệp nó những mạch tay nó sôm ạ nó mô tình đi Goodness, you set up no panyaha bopong kru aratadia mao bantang okni hai. Like yom bakatan akshom bant no twer sikaday. Panjai panjul no kanong lope hair. De bien to tai e. Tại cổ sạp rửa liệp nà. Đôi chế ưu tế hò đè bọn cổ bàn ở rất tình nề màu. Mà đài lưu bụng dơ đầy nhắn ôi bọn ôn riệp ca chú mùi nâng khả nề. Dơ mơ chân lộp hẹt trở ca chú mùi nâng nề nà. Lộp hẹn nó vừa ca chú mùi nâng miệt đà bạch đà nâng ánh để ỏi bóng bóng đi ca chú mùi nâng khỉa. Cất cất giang mạch bắn ỏi bóng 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 ca nâng riêng ca chú mùi nâng khỉa. Màu ông bị cất chọp chú mùi nâng trọp xung bạc. Cầm ỏi vừa bay chứ. Cầm ỏi vừa bay trọp xung bạc bởi dù nế đọt tế tức lại kì về tấn đào mà trọp xung bạc nâng. Chân trọng sống bạch bọc con nó nơi mù nắp cơn trẻ nâng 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 cơn thế ơi miền tốt ê rồi hô đòi kê vô tự đặt cục đồng thẻ đấy với ọt miền này vì con thế vì miền đầm nét tay đi lòng phí nét đó tay khả lạc bạch bạch nâng chân nắp cơn trẻ tay đi tới ơi ta trọng bọc anh cũng ở bài bạch rất hời nếu việc mình nghe xa và liệp chẳng nói con trả nát nên con trả trước mình đang con trả sẽ bán như thế này thế này cái chung po tô xạ về tô xạ nít chỉ thôi mà chia với vật tu chết giờ mình vật tu chết này đó tệ vậy để đây có bông khăn nâng bộ cô na mình bố cô nụ anh, cái đại cả hai ấy, cứ là chết bỏ dường như anh, cái đạo. Chứ việc đọc chết và bỏ dường như anh, chỉ nệch giúp con chả, chỉ nệch. Nè, để khăn riêng ấy. Khăn chứ mùi nâng cồn, sau đây mình sẽ đạp bằng quọc. Cả này nằm bỏ dường, để chỉ miệt đà bạch đà, nếu con chả đó, mình khăn. Hãy đà cho đà làng tớ. Rồi hốt đó kì pháp bó thả ứng viện chế viện cho lâu miền buồn nâng tùm nguồn hay ấy chẳng ạ miền đá bây đá khăn rồi ọt ô chú lão tạo tì cân tế đó xa ra dành bây cả bà khăn nia tùm nguồn hay chẳng ạ nhưng chẳng sẵn lạp ấy bấm bay bấm bắt ấy khởi nhé việc khăn mà hà sai khăn
có bọn tay nức khơi anh thả. Rương đi việc thật lọc. Việc thật lọc tên nẹ tên nôn người ta bị chia là tay tạ màu lẻ. Kết tạm thổ bởi đế hả? Thả ơi, à bì đã nâng việc thật lọc đây một quân tăng bìa tay tạ. Ây ai dương thơ mày cá hợp. Mình đấy. Đó là kết anh chết. Rất sai chết đấy. Rất sai chết. Đó là sai chết chứ. Chứ hai niệm tầng pi nâng mau tầng tầng lo ấy. Ô sống cũng nói biết ta. Ôi vì sao mai mục sao mai mật cầm ở cái thang chế thang cho ta. Vừa lên chứ. Nè, anh nâng bia. Vừa đọc sai chạp chẳng nếu cũng chẳng đó. Nè, chứng sĩ cái đấy bình đẳng mà nếu cũng chẳng đó. Có bàn tay chung buông mô hạ vệnh. Sĩ cái đấy vuông về. À mô hạ nó cứ bàn tay thao vuông về nhỉ. Vùng vệnh ọt ao dương đăng ôm pi rương bổn. Vùng vệnh ọt ao dương đăng ôm pi rương bạp. Vùng vệnh ọt ao dương đăng ta thò nâng anh miền tốt. Vùng vệnh ao dương mình đăng ta thò nâng anh cư chia nẹp phra tế đía. Vùng vệnh ao dương ọt đăng thà cả na dương sở ma tiên nâng à thò nâng anh. Pinh linh lọ tớ cư rô mênh bật bật tớ. Minh đám bày chia bà giáo. Hai nâng sức ở đây túc ọc ca đã dũ ọn. Vậy nì à mô hạ nè. Cứ mê nì thật tốt thông phong hay có. Mình nghĩ xa liệm tế. Bố vì chìa tốt và chăm hoạt đạ. Đại xa dữ ọt đăng đại ca vốn. Vùng vệ như rồi hốt đó vùng vệ. Mình đấng âm pí ai rấy giờ sạch chạy tiền buồn thiệt. Vùng vệ rồi hốt đó là lâu chú prê tiết. Lâu này cầm bông tập bán chú prê hết. À vệ chia cư mô hạ vệ bất. Ao dưới mình rùa phá lâu. Bỏ bếch bó tị bát tờ tàn bó ổng tờ càn prê nếp. Biển tôn lâu rồi bó prê ổng nâu miền. Vì ao dưới vùng vệ nhưng ta bóng gồm chả. Nhưng chân cả na đi rùi phát trạng tục bạc. Khi nhớ nâng nâng để vật ngôn chân nấp con chân á. Chân phát kênh đó phó ông trù bình bằng thay em tàn ca cú. Sô mơ rất thật đi mọt. Nà sát thô sông ác nô mô tình đi. Thầm mà sẽ đập mình thầm mà phải chất. Đấy xa thầm mà dô tội nà nó. Nó bê lô cụ bọ sài mất nơi tình đi sao. Dù thằng chê dù thà ai bọn bố nó điệp ca nâng khả nì chấn dù thà lô phê đại miên tổ tịch nâng cư trọng đại thà đẹ đầy xả lãnh bọn bố nâng khả nì tâu về tù chìa có rõ mến của bọn tế miên tổ tịch trọng đại thà việt bàn tàu rùm lục bình nẹ đại tây đà lục rú bọ sài tam nây thà gà thà vần dù mô bì rùa trọng là lô phê nâng nông mè. À, chân mày nó ngồi cô nó điệp ca nó nghe bố ấy. Bố chập chùm bệnh nó trọp. Chẳng lúc luôn á. Hay sẽ cái đây này tâu xa. Mô hạ ấy có nhiệt nhôm sẽ đạp bàn. Đôi rương bệnh sẽ rảy bọt bệnh mô quả liên ấy chẳng lúc luôn. Thật lập cả hết chì sẽ thay vô. Sẽ lập tâu cắt chưa có đau cắt chì bố thalan. Vì chập chùm bệnh hay cắt chì bố. Cắt cho bố nó vô mẹ bạc nó mà chạy tiết cắt đấy. Ất thế, bố đó là chất nó bị chấp chùm bẹn chân tư vấn nâu chàm dìm trọp nóng tư. Nó ngọt bàn ấy chân tự đọ chật vì ca chấp chùm bẹn sẽ đây là lấy sắp cổ bạp giáng. Bê đà chậu tị chật mà đo nóng tư chấp chùm bẹn nâng ấy ấy tư vết vừa chật nâng về sao món lắm luôn á. Sao món chân tư vừa ạc bạc ở ca hỏi đo là ạc và sao đà tây nâng. Bàn ở ca nhàng bà đệ sân thi khăn ngọt bài phung ban đồ dự riêng bị khổ. Đại lộc chập chùm bẹn nâng chạy ấy chẳng tớ lúc rú. Chập chùm bẹn nâng chạy, chập chùm bẹn nâng chạy vô ấy chẳng tớ cả chạy ấy sập cổ. Chẳng là chập chùm bẹn nâng dân đập ở ban thả chập chùm bẹn nâng cột tâu đà. Chập chùm bẹn nâng á, xả lanh chập chùm bẹn cột tâu đà. Miền tâu tích vần tay cro xa bởi lì. Dân kết mơ đôi thả. Rừng chập chùm bẹn nâng nghi đồn lục bạch bị chật thế. Nghi thế mới tới nghi thế. Đôi xoa chọp chô á. Mình nghỉ rơi. Mình nghỉ rơi tê. Xoa nó bè hàm ở biến. Chọp. Tẹn đi biến lúc rú.
biên cái vô cho làm ớt ớt ta đạc đàm chờ ná đây sẽ bố phà và nó cái từ đó là hình cho nó cái vô đại chập búp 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 vô trường chập vô mọt chắc chập tầng pram rồi rồi tuần này có mình rùa rồi tuần này có mình rùa dân này sạch lốt chập nâng rụp xâm lên cần rùa phọt thập bẹ nâng cây lề chẳng dây bì rừng lô phé về về bờ chập chập bẹ nâng ấy tới về hạ đâu chỉ sọc đá đòi lại đi về tận đi để cả rùm cho mùi nâng về miền chi sao hôm nay sẽ về tận đi ấy chẳng rưu cò bê kha về tận đi chẳng dân dân đập đôi thà đập lục kêu đập cái đây đồng kia không bay đọt thà cả thà máu đôi thà pì rúa rụp rụp thô nắng mình bên nó không bay đọi nè thô nắng nó không dương ta ai dương sờ lạnh chập chầm bẹ nừng ấy rồi viên ca sờ lạnh nừng ca áp ta mùi na chập rồi lục bạch chiềng ở đây sờ lạnh này cái tàu chào bạch đây nó từ đây cà tục mình ấy à cà tục nó cà tục vậy mình ấy bàn tay lô phe bình chân á cứ thật cro xa bờ liệp nói chơi chặt ai cả tục chặt trung rập khai rập chân em ai chụp chụp bẹ nâng say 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 tiếng cứ thả cứ việc cro xa bờ liệp đó tôi sẽ và tôi chỉ khăng khăng men cả đôi bàn tay đôi mình miên là na tông cùi khăng mà ngay vào đường nghĩ mà đấy à khăng cùng rất này tôi sẽ đây và khăng mà chua lắm giang chân cả lá mau mà mau thế bàn tay bảo ai thả cầm rất này khăng để thật khăng đỏ co đó ai thật khăn đâu mà ngay mà giúp thế thế mà ngay mà giúp kia ngọp đừng á kia ngọp đó anh chẳng tô xã nó vì chẳng vì cả đáng về tục vì làm bạn chẳng từ mình tới với miền tô đọt chật ấy chẳng thuộc bạc và cam xinh xinh đâu chỉ làm lạp sát rồi có trâu tổ năn trầy cam chẳng na cả đó mình tới vì miền tô tràn chẳng tới vì chạp sạp rồi lì ở đầu mô hạng là cựu bình dô lây rồi mô hạng nó vừa ấy vùng quên mình đang sạch chạy thôi sắp cực tầng hóa nâng chẳng sẽ đây nó có làm ôm sẽ đạp bàn chẳng hay nó không về nó có à, ra tên môn chạc rú xong bùa rấy mình ấy tiết xong cú xong cú nữa à lục rú mình ấy tiết đấy à nực hơi chứ nực hơi à bì nó không nông ạ thà để lộn à lộn bô làm bì thô tàng lái mình bình minh bà phía chì mùl miền bờ miền bắc phía trung chiến địa này nóm miền bờ miền bắc phía trung chiến địa ắt thị bài sẽ cái đây này nắng chấm chấm nắng nắng lúc rú để mà chẳng lực mau bị bùa nó không ngặt thẹt ngặt thẹt để rạch tận đi quần vô sẽ cái đây không phải sâu bánh mấy nước về miền không nắng chẳng tới có rạch tận đi mau tầng sông chẳng tới để thả thô tầng lái miền bờ miền bắc phía chiếm mù nắng cứ đào sẽ cái đây thà chia sẻ nữa đầm bầy bàn chạy đằng bàn đạp bịa nâng pro chuyên cá thập lư tại bịa nâng vận tải mình đằng sẽ cái đây ăn thì bay dạng mạch chẳng là cô nữa à thọp lư từ thô vì khâu từng lái grab tu thà bỏ bớt bà ông đã chầm rán thô đã bỏ buộc không nhom bà ông từng ní đại bệ samma samput ca sập bạ ỏi cả làng hai khôn ông cả muốn cả bà ông bà đại nộp tiền hai đại chư mua thật sạ mà nát rư priem đã tây nâng ai nhang thô từng ní ỏi cả làng ỏi mùi bột thần đó mình miền làng tại thua tầng ni đã bỏ nhóm bà ông tầng lái đại bệ miên bà phía ai cạt làng hái nhóm bà ông tầng lái nâng đấng tu tư đó cứ tra đấng thua tầng ni bán đòi ở sáy bệ miên bà phía bố đổi cho nó bỏ bất bà ông đại châm rán thua đã bỏ nhóm bà ông tầng lái tớp chung mô tham miên bệ miên bà phía chìm mũ đôi bà ca đổi cho này chẳng bịa thầm mũ cứ rư quân tăng pi bệ sĩ mạng xâm phút ca sạp bạc tôi sẽ bố bệ nợ biên tới ta miên sạc mạng nạc bệ nạc nông lốt đại ác bạc xâm đánh thô nâng bàn xung bây tới sạc đây này bệ sâu đà rạch tình yêu mà nó không bệ nê bạc ra ông pi bệ sĩ mạng xâm phút hãy ta sạc mạng nạc bệ nạc đại ác bạc xâm đánh sạc đây này bàn chẳng đại tham miên bệ miên bệ phía chìa mũ cứ bệ ông trông chìa nạc ao cát nô thô nâng bệ ông trông chìa nạc xong bàn trạ hay đại thà phe kẻ vén nề tệ cả thua tặng lại những cư miên bờ miên bờ phe trung chừng nhẹ này nắm ban sẽ đại thắng
Premier Papier trung nài nam, cứ trung nam, trung tam nài nam nó thua tầng lái, ban đó ca tăng cho mùa thua tại mùa giáng, tại mùa giáng. Hai trung xâm đánh tam xa phê vẹt đối chân áo, thua tầng lái tớ cho mùa tham minh Premier Papier trung trên nài nam. Nâng ấy, hay bọt thà phê cờ vẹn bà đệ xạ ra ná, minh Premier Papier cho tì ở sáy, sẽ cái đây là thô đại bộ bệnh tật không phùng 4K nó mà đo cần lớn mà căn cần lớn này bệnh xa bởi nhuận tình yến chứ mua tha rồi mến nấu không bệnh mệnh bệnh phía bộ đồ chứ nó tớp chứ mua tha mên bệnh mệnh bệnh phía chứ tìa sảy bọt tha rồi mến ở sảy bàn đo nấu rũm cứ nấu bệnh chung mùi tiết bệnh mệnh bệnh phía cao trúng tăng chứ mua thô đại bộ bệnh tật không phùng 4 tại mùi bệnh cá tam sẽ đầy bất tập trung vân lực đo thô tầng lái đau hôm nay để ca trả đơn rồi bỏ bởi ống đại trung bật tháp cung trong côl mà hà bố tra trong côl mà hà bố dẫn đi tháp phá xa đồ màu tu lưu thả bỏ bất bởi ống đó chứ mà rãnh nhóm bởi ống chứ mùa hồi vầy trả cho lại thả nếu chứ mùa thả phá xa bố át thả bỏ trâu về tình yêu xa nhá sang khai vĩnh yến đồ mà tu lưu thả bỏ bất bởi miên bởi phía nhóm bởi ống miên chứ mùa đôi mà đạch bạn trả lời thành nét chúa tha về nhiên pro át thật đằng cho bác pro đối cho nó thoa tầng lái tớp chúa tha miền premier và phía chợ tiệt sài tập năng tế để tập thèm trong còi nâng đời sài nực hơi bịa nâng bị ruột tớ có chọn vô màu pol bị bạn chạy đằng để thà miền premier và phía trung trên nét này nắm premier và phía chợ tiệt sài thoa nâng ba mình miên premier và phía tới cứ ọt cạt làng không lộ chẳng phê đây bọn trả đăng phim sẽ phim này thô tầng lái hạ đô chì rốt mà rô bọn à bị thóm thô tầng lái phá xa hạ đô chì rốt mà rô bọn xu thả bọ bất bọn đây chẳng rán ta sẽ phê vẹn cư khu nhông bọn ta miên chứ mua hỏi vậy premier và phía có bọn trong bánh nhát đời xa bởi nhuật tình yến đời vây chứ miên là bánh nhát luôn á thả nét chứ mua thả phá xa để ạ thả bạc tục năng ấy hai mươi giang tiết về tình ấy sang nhà sang kha về nhìn năng hạ đôi chiều rốt mà rô bây giờ mà xăm bột hay xạ xu bỏ ăn thả bỏ bớt bỏ ăn đôi chấm rán ta không bỏ ăn minh chmua vậy bà mình bỏ phía có bỏ ăn trong tra thà nẹ chmua thả về tình ấy nẹ chmua thả sang nhà nẹ chmua thả sang kha nẹ chmua thả về nhìn bỏ ăn thả đăng chấp bạc nâu ở đòm ấy sắp cực chẳng tử chẳng cứ sẽ cái đây năng cứ bì rô ná nhật nhóm đây bỏ ăn bỏ ca hình chẳng bờ không thể bây giờ mà xâm phút bỏ ông trả đấng ta sẽ phía viện này bạc ra mặt ta thô tầng ổn ít thơ mạch nâng mình ca bạc cả là bố sẽ phía viện tầng ổn nâng bây giờ mà xâm phút bỏ ông mình trả đấng có mình bệnh có bần tay thơ mạch nâng dân đăng thả mạch tao chỉ phạt xạ mạch tao chỉ về tình yêu xa nhà sang khai về những ọt đăng thế hay xa đạp ta lời này dân bàn mà xa đạp bàn mà riêng đâu sẽ cái đây này bạc ra mặt ta thô nâng hay thô để dân trâu chê thô để dân trâu đấng cứ thô nâng này. À mình chơi ấy xem xét có ọt bánh hà đấy đôi lúc rồi dây bị rừng cực đầy rút bổ môn là nà này xem xét anh đang dân mình chơi có mình bánh hà đấy bánh tái dân mà là ạch là anh sẽ cái đấy màu chơi mùi nâng ca ọp rung châm ra nó sẽ tập ở thang đi phá xa ná màu cầm nát nó thua chỉ bạch bọn nâng đây trâu đần chân sẽ cái đấy nó cứ bánh đăng tê ná xôm ạ nà mô tình đi ai bật thô có bánh đăng cho màu có xăm cu bàn chụp chung lúc rù lúc chạc rù sân tận địa thô nông bên đi họ từ dạng này có chia sẻ bình nhiệt nhôm prostrate cực nhiệt tầng o đòi này để bọn này sống bột bò đi sát tầng o để bàn chơi mau lùng cha kêu bớt sang kêu bọn lục kêu bàn sẽ đây sóc sẽ đây chấm ran prachà rok hay chẳng lại bật rục tầng lại tầng buông bàn sau khi lo prachà rok chấm ran đó sẽ tệ bàn nhà smart đây to từ bàn tập căn sau tệ phốp nâng bền ở bên chợ tiền luật tốc cầm bay ạ khàn lại nó sôm ạ nằm mô tận đi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.